Shazam. Akhirnyo jadi kona lepe. Ha, kona lepe tu bahayo, lepe-lepe ado bom, gebo, bereh, aksiden lah. Aksiden lah gak berat. Ha, berat. Jadi roh tu buke makhluk pah gapo? Ha, nak kato gapo? Roh tu ialah sifat Allah Taala. Ha, sudoh. Bawo jadi qadir lah pulo. Kalu sifat Allah pasti qadir, kalu sifat zat. Ha, dalilnyo mano? Dalilnyo dio kato Allah idafahkan roh tu denge diri dio. Okey. Ha, wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Dan Kami tiupkan padanya rohku. Ha. Wa nafakhtu, dan Aku tiupkan. Ha, wa nafakhtu fihi, dan Aku tiupkan padanya ruhi, rohku. Ha, jadi bilo idafah, ha, Allah Taala idafah ni makno sandar. Ha, sandar. Ruhi. Ado ya mutakallim. Nah, jadi rohku bermakna tiap-tiap idafah tu mesti wasaf, mesti sifat. Tiap-tiap sifat pasti qadim. Maka roh tu qadim. Ha, sudah. Kafir siapa yang iktikad itu lah. Kafir. Ha, tengok. Ha, jaga-jaga. Ha, jaga-jaga. Tarekat tak tarekat, tasawuf tak tasawuf. Kalau akidah tidak Ahli Sunnah wal Jamaah, tak lepas fardu ain.